Nki? Gesare, okanduta esilipasi, okanduta esilipasi, tomanyeti obororo boria nabwate. Gose korigia oyonde obochenu bwaye. Nachete gogokonya mwago. Gonkonya na natete obokonyi bwago. Ng'otamanyeti tori ng'otamanyeti kende tori kobiara. Ntigane, ntigane. Gose na omokungu nare Ntibiara koreta rosi. ntigane, ntigane. Osoro natagete asiku, atware omwana asiku, okamanya kong'aka esilipasi Gesare. Naki ontagete. Gesare okamanya kong'aka esilipasi. Naki ontagete. Okakaga ng'a obororo boria nakorire, tari bo? Obong'ima goetwa kare ero. Obong'ima goetwa kare. Inche ogotebia igo, inche gocha oria ogotebia nkore ki? Omanyete ningwake, nomanyete ningwake, gesare neke, gesare ngokonyete ngokonyete aye tomanyeti tomanyeti oro konde mo ang'o oborwaire Ah, wewe, kai. Nkie. Eh, karati gake. Nkie ke. Eh, tiga ng'omba bori. Ngiotobori. Motaete gotiokia ekenyoro. Abasacha baino basinyire kobagambera bono ekenyoro motaete got Tiga timbaita ke inki eke? Bono naye omonto omonene ogocha gose gotioka ekenyoro. Aye. Onye gose ore osinyire gokogambera, ense eto egokogambera. Aye. Nomaete ng'a nintwe ense? Eh? Tokobagambera naende tokobachwata bobe. Noigwete? Shut up. Noigwete? Kero omogambi ataiyo inche omochifu iga. Noigwete? Buna bono ntebi ingo bono amasitaka aino. Mobori, mobori oyo. Inki nkiagokorera? Boria egento eke. Boria egesagane eke. Wewe tiga. Boria Isike. egesagane eke. Kwana bwango omogambi ataragechigwa. Kwana bwango. Omogambi ata Kwana bwango Aye. ende eye. Kwana ngo. Nki? Nki? Gose boria echang'a eye. Aye. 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 Tiga oboriri. Inche tari osoro ngokong'esa bobe. Aye. Mobori oyo. Inche tari antivirus ngokong'esa bobe. Oyo sawa. Inche ogosukuma. Inki inki ekebe? Mobori. Inki? Inki mokobuna? Mokani. Kwana bwango omogambi ataragechigwa. Egesagane eke. Egesagane eke ekebe sana. Naye ninki okoroka ng'a omogambi? Inche nomogambi. Omogambi Korwa arari. Naende omoruchi besa chi'omotureti Omogambi mia korwa mbili arari. mia mbili. Motureti ng'o? Ng'o okogambera? Eh? Omogambi korwa arari. Inche? Inche okiondo nche? Okiondo. Ng'o okogambera? Okiondo echang'a eye. Omogambi tomanyeti Karungo oyo. mia mbili chi'omogambi naye karu mia mbili chi'omogambi. Echia omogambi aye bono. Magoso ao kwasa narari. Bochaberi Magoso ao inche. narari. Aye narari Inche oroche mia mbili magosana. chiao. Inche bochaberi. Inche mokwogerera bono. Aye ning'o? Mokwogerera. Aye Aye ning'o ning'o? bono? Inche Aye mokwogerera. ning'o? Motete twogerere. Eh? Mogambi taiyo Yaani monywe omo motarakong'i bongo, mota mota motasometi binto, moche gotioka ekenyoro iga. Nobwate omokungu kwansa omanye gotokwanera iga. Nobwate omokungu? Bochaberi. Nyuoma, omanye obuya bw'okonyuoma. Obe. Nyuoma. Inche orogete inche nosoro. Nyuoma. Okong'esa bobe. Mong'ese orore. Mong'ese. Ng'ese. Aye. Mong'ese ototebie nomo- omogambi gwara riore. Ng'ese. Mogambi one. Inche okorigereria igo. Ontokoni onywere amaru. Ocha sina inche. Inki? Inki? Omonto okonywa amarwa oyo. Ono omogambi mokoengereria? Omogambi aye. Omogambi mokoengereria? Echang'a eye esese eye ende eye omogambi. Tugama Eh, Omogambi ore iga. Tugama. Omogambi ore iga. Tugama. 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 Tugama ng'o? Tugama ng'o? Nateba tugama. Aye. Okio. Ay, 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 ay. Tiga tata gaki. Ai! Woi! Tiga kondwani. Inche nomogambi eba serikali. Aya! Woi! Ngese ngabere rende inche. Omogambi. Ono kokonyuoma. Ay, ay, kwandomire. Kwandomire. Inche ntigere egoti yane. Ay, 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 kwandomire. Ay! Esese erieta. Ninche mbaumere. Egento ekero. Egento ekero omogambi ore. Eh? Ng'akogambera. Nkometi. Echang'a eye ng'era akabara ekenyoro eke. Sionda bosa. Eh? Ng'anche niambie Inche mwabere inwe. Inche. Inwe babere. Bado tenechega. Ng'amwe ngomanya kobaka sai. Esike. Esike. Nyuoma omokungu omanye gocha gotokambera iga. Eh? Esara nyegoti yane. Nchuo. Nchuo nyiyo omosacha. Egoti yane. Nchuo nyiyo omosacha. Mogambi nchu. Mogambi kucha. Kucha Naro mogambi. okomanya ng'a tari otene. We. Anda gochia. Yanche na abasigari ne epitiri. Barabwo nabo mokorora inwe. Agosi gete eke. Mabu nomwoba. Twamwakire. Mokong'etia omotuga. Namweboire. Namoromire. Achichi. Amatuko amange natagere komoroma aganto aka. Aye, ase namokong'ontire. Tageti monto. Aye, agesare, torora torarore gose echaye eria, mambia abanto barenge tocha kobeka bare batore. Abanto aba mbosa. Mogambi, mogambi wawa, mogambi wawa, Mama Moki. Mbona unanishtua hivyo na sijakuona vile umeingia? Si ni vitabu za mtoto wako zimetapakaa kila mahali. Ah, Zingine zimepotea, zingine ndio hizi hapa, hajui hata kuzipanga. Zenyewe ni nyingi hata nashindwa. oh guys, serious bana. Eh? Ati mtoto mtoto wangu, Serious ima si mtoto aje. wetu mimi na wewe. Ah, ah, huyu ni mtoto wako. Mama Mogi. Ehe, Ndio maana niambie. nakuambianga kuna story ya Edupal mazee. Hakuna haja hizi vitabu zote. Unaenda Play Store, una download Edupal app inaitwa Edupal. Eh, eh, umesema Edupal? Edupal. Ah, ah, Eh. Edupal. Mbona unanilet down hivyo? Edupal pia polisi. Edupal Eh. Africa. Oh, iko Ni kwa app. eh, Iko kwa Play Store. iko kwa hapa. Eh, iko kwa simu tu, ingia Play Store nikiendelea kueleza Eh, Mama Mogi, si Eh, tunaweza angalia kitu tuone. tusaidie. Kwa Ndio hii. Nimeingia ndio hii. Ndio hiyo Eh, sasa, ukisha sign in Eh. iko na maswali, iko na majibu. Najua wazazi mmesahau vitu za shule. Unaweza revise na mtoto wako popote, hata kama ni huko nje mmekaa tu, una revise na mtoto. Na ni pesa ni ngapi? Eh, ku install ni free, lakini sasa wewe ndio utachagua subscription yako. Kuna ya monthly utaweza pata na 100 bob. Eh. Karatasi zinakuja na maswali na majibu, una revise na mtoto amani Inakana na hizi za paper 1, paper 2, paper 3. zote from class 1 mpaka class 8. Alafu unajua pia ina explainia mtoto ile majibu ikikuja iko na explanation yake. Eh. Yaani mtoto anasoma tu kwa urahisi, achana na maneno ya vitabu hizi zote. Ah, Mama Mogi. Ndio hii mama. Niwaambia. Edupal. Edupal, rafiki wa mwanafunzi. Mwanafunzi asibaki nyuma eti kwa sababu ako nyumbani. Edupal.